Pentecostes, ang programang may temang The Holy Spirit in the Church Today after 500 years of Christianity in the Philippines. Gifted to give, #Padagos ang Misyon. Programang magpapaliwanag kan iba-ibang balaog base sa katuktuan kan Katolikong simbahan. Ang gabos na yan, manadango sa DZGB. Kada aldaw ning Sabado, alas 3 ning hapon, parte kan paghahanda sa selebrasyon kan Pentecostes. Nagigibuhon sa maabot na Mayo 22. Aldaw ning Sabado, Marina, magpartisipar sa selebrasyon ng Pentecostes. Maraming hapon mga tugang. Yaw naman kita digdi sa tuyang programang Lakaw, Padagos ang Misyon. Sa hapon pong ini, igwa po kita ang mga bisita hali sa Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. And ang mga bisita tabi iyo si Father Rex Paul Arjona. Siya po ang Parish Pastor kang Tagas, and siya man po ang Spiritual Director kang BCBP. Yaon man po sa Satuya ang Chapter Head kang Legazpi Chapter, Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, si Brother Nes Belga. Kay Ribanan man tapam po ang member kang Directorate for Formation, si Brother Jonathan Bungalbal. So maraming na hapon po sa Indugabos, mga tugang, lalong-lalo na sa mga naghihinanyog sa DZGB and sa nahihiling kita ang live sa DZGB Facebook page. So bago po ang gabos, mapuon kita isarong opening prayer na panginginotan po ni Brother Nes Belga. Kagurangnan, sangarang ka na maaki pat ng Espiritu Santo. Kagurangnan, inuumaw mi ka sinasamba. Salamat sa aldaw na ini na kami tinawan mo ki pagkakataon na makadigdi sa istasyon kan DZGB tangani na makapagproklamar kan sa imong marhay na bareta. Ipadaramo sa muya kagurangnan an sa imong Espiritu Santo asin sa samuyang mga paradangog sa ngunyan tangani na marisibi mi an mensahe na gusto mong itao sa muya. Padaguson mo kami kagurangnan na nagmamaot na mapadagos ang misyon kan sa imong aki na nawalat digdi sa kinaban. Inigabos inahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ngaran ka na maagi pat ng Espiritu Santo. Amen. So salamat po, Brother Nes. And ang satuyang tema ngunyan na hapon, actually iniuna ini ang ikawalong ikasyam na episode sa programang ini. Sumasunod na Sabado. Sa masunod na Sabado, iyon na po ang at masunod na Domingo, iyon na po ang Fiesta kang Pentecostes. So ining programa na ini pigibuta in preparation for Pentecost Sunday. And ang katuyuhan kaning programa na ini yung mas masabutan ta and kung ano ang role kang Holy Spirit sa satuyang simbahan ngunyan. So sa tuyang episode ngunyan, ang satuyang tema yung the Holy Spirit in joint mission with the Son. So iyo po ini ang satuyang paghuhulay-ulayan sa laogkis sarong oras. And ang satuyang bisita ngunyan si Father Rex Paul Arjona, iyo po ang mapaliwanag sa tuya
kung ano ang gustong sabihon ka ni. Iyo po iyan ang kuminsan, iyo po ang pinaghahalatkan sa tuyang mga naghihinanyog. So, Okay na. Ayan, sige tabi. Diyos maray na hapon tabi sa Induga Boss. Ayan, mga tugang. Gusto kong i-preface, pero baga may introduction. iyo po. May saro kayo, member kang BCBP, nasa, ano daw siya ngunyan, na-stock daw siya saan siya na-stock? Basta sa parting Manila, sa Laguna, sa Sis Star, Rivero. Talagang ni-request niya po ini na ibasahon ko dan sa. As in, sabi ko, tamang-tama, magayon man na apod kay ni introduction Opo. sa awantang akong theological, so teaching part. Sabi niya, joint mission of the Son and the Spirit. Basahon ko una sa sayang part and then later I will also say something. Sabi niya ni Sis Star, siya natabi ha. Talagang pinasiguro sa tuya na basahon mo nga talaga, Father. Opo. Siguro naghihinanyog siya ngunya. Oo. Bagayon nga ni na ginibo ito talagang so this one, hindi ito masasayang. Sabi mo, magayon pakagibo pati. So while it is true that we believe in one God, it is more true that it has three divine persons. So sabi ni Sister, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and called the Holy Trinity, who came into existence with us at the same time, in eternity, with the same power, in eternity. The Father is the giver who gives eternally. He is the source of all. He gave all to His Son, Jesus Christ. He is the Messiah, the Son of the living God. The Son is the gift given to mankind. The Spirit is the giftee. The Father begets the Son. He is the lover. The Son, the beloved, is self-gift-giving and the begotten. He is the icon of the Trinity. The Spirit is the love begetting. They are self-giving to each other. Mas explanation po ini kan Trinity. So Trinitarian mystery kaysa sa Holy Spirit. Pero pagsasabi niya nga ni kung anong relationship. So Padagos na dahil binibuild up na the joint mission of the Son and the Spirit. So second part po kan sinabi ni si Star is the mission of Jesus. The Father cannot give up on His creatures according to John 3:16. The favorite ini kang kinaaban, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him may not perish but may have eternal life. He sent His Son Jesus on an important mission to save the world. Jesus discloses that He did not come on His own will, but of His Father. That is why Jesus is so passionate about His mission. He reminds us that if we reject Him, we reject the one who sent Him. Jesus was instructed what and how to say, and He knew His greatest mission to redeem the world to eternal life, to gain eternal life. We, His people, have to obey His commandments. Love one another as I have loved you. There is no greater love than to give one's life for one's friends. So hindi na pasarunutan baga mga nakaging aldaw, nakaging mga Domingo, hali sa Gospel of John. We are all Jesus' friends if we obey His commands. He died for us and redeemed us from sins. He seeks to unite mankind not out of fear but love. Despite the hostilities and trials in this world today, Jesus never left. He promised a helper. This is the Spirit, the Consoler, to aid in His mission, even though He returns to His Father. The Spirit will be His and His Father's abiding presence in the lives of all who would believe and obey the commandments. The Lord takes delight in His people. According to John 15:26, from the Father I will send you the Spirit of truth. When this helper has come, He will be my witness, and you too will be my witnesses, for you have been with me from the beginning. Yes. Ayan. So, yan. Halawig pala. Talagang halawig. So, pero pag yun po kaya sabi ko, yes, bako lang tapig na nakaanapod kayo ni, nakapaon na kay puhantang maganta may promise. Pero magayon po mananggad reflection ni Sis Star. Oo. So, what do we mean by that? Yan. Father, sa mga nakaaging episode, pigsaro-saro po tapo iyan sa mga roles. Lalong-lalo na sa first episode si Bishop
baylon ang nagpaliwanag talaga kang Blessed Trinity. Oh yan, inutro man ni Sister, ano? Yung gayud an magayon na mystery kan sa tuyang relihiyon na three persons in one God. Tapos pero may kanya-kanyang personality ang bawat saro kaini. Tapos ngunyan gari so Father na ilingtang siya ang creator, tapos pinadara niya so aki na magtubos sa tuya and ibalik kita sa Ama. Tapos pinadara naman sa Holy Spirit. Oo. Iyon ngunyan ang pagsasabi tanggari, the church is being guided by the Holy Spirit of Christ Manggiraray and the Father. Ayo po. Totoo ba nang talaga? Kung mga nakaaging Sundays nga ni po, bagay sa gospel, ano? So pasurunudan sa ating the Christ, ano ba yung so Good Shepherd Sunday, so Bread of Life, and then the Vine, and then right now, sa mga aldaw na ini, mantang naghahanda kita sa Ascension. Actually, last Thursday, so ika-40th day para sa Ascension. And then going, of course, sa Pentecost sa next Sunday. Iyon ang mga Gospels na nangyari na may panuga si Kristo na apod ka ini, ipapadala niyaan sa iyang Espiritu. Mas nakatutok ini sa Gospel of John 14:15-31. Pirmi niya pigsasabi din, the Spirit. But we're talking about joint mission. Well, there actually, pwede tang hilingon sa, there is no other way. Kundi na talagang pareho sin na makisumaro sa lambang saro. Tayo na natura kan Espiritu Santo. Yes. To put it simply, the Holy Spirit is the Spirit of Christ. Yan. Ano. Kung Espiritu siya ni Kristo, siya ang nagdadanay na presensya kan Diyos digdi sa kinaban, then sabi nga ni, pareho sinda ni Kristo, isasabihon kung ano ang sinabi kan Ama. As in, magiging saksi kay Kristo, siring na kita, saksi man kay Kristo. So, there's always that joint mission of the Son and the Spirit. For example, pwede din mahiling sa Apostles' Creed. Pag nangangadji ba kitang Apostles' Creed, so I believe in the Son, and the Father, and the Son, and then pagkatapos kang Son, ito so istorya baga sa gospel kan sa iyang buhay. And then pag-abot sa Holy Spirit, kadakol ng mga Katoliko, nalilingawan ini, pero tinuyo yan ilag dyan. I believe in the Holy Spirit, gamitan talang sa Apostles' Creed ko na, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life eternal. All of these are work of the Spirit. Okay. Pero collaboration with the Son. Kasi, di ba? I believe in the Holy Catholic Church, siya nagtugdas, si Yesu Kristo. Hali isa sa iyang komunidad na tinipon niya sa iyang sadiri, na tinukduan niya, na pinakusog niya. As in, of course, pag-abot kan Pentecost, pinadara niya kang Espiritu Santo. Yan ang bunyag, ang pagkamundag kan simbahan. The Holy Catholic Church, masunod? The forgiveness Of sins. of sins. Ang Espiritu ang nagpapatawad. Sa si Kristo na padigdi sa kinaban, winalat niya man sa simbahan. Ining, pwedeng sabihin na kapangyarihan, pero mas gusto kong hilingon bilang katungdan na maging earthly messenger of God's mercy. Kaya sinabi niya baga sa talaga niya kay Pedro na bilang gapo asin pamayukan simbahan, whatever you bind here on earth will be bound in heaven, and whatever you loosen here on earth will be loosened in heaven. Whatever sins you forgive here on earth will be forgiven in heaven. So the forgiveness of the sins. Ang continuing na ang pagpapadagos kan sa tong pagpatawad kan mga kasalan, trabaho kan Espiritu Santo. Ta si Kristo bilang Hesus Kristo suminakat na duman sa Ama, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Ang nawalat ang Espiritu Santo. As in, sa iyang kapangyarihan, iyo ang nagpapangyari, iyo ang nagtataonin epekto sa satuyang sa pagpatawad sa sakramento, as in sa satuyang pagpatinawad-tawadan. Yan, the forgiveness of sins, the resurrection of the body. And the resurrection of the body, dahil sabi nga dahil si Kristo nabuhay liwat, kita man mabubuhay liwat. Yan yung baga sinabi kay San Pablo sa Roma, paulit-ulit din yan. Kita na
binunyagan kay Kristo Jesus, binunyagan sa iyang kagadanan, kita na binunyagan sa iyang kagadanan, ilinubong kaibanan niya, kita ang ilinubong kaibanan niya, siring na si Kristo na buhay liwat sa mga gadan, sa kamurawayan kan Ama, kita man mabubuhay liwat. And the resurrection is the work of the Spirit. Yan. Ayun. Pero nakadukot ng gadano, konektado kay Kristo, and of course, life eternal. The Spirit is the giver of life. Yan. So the giver of life. Si Jesus na nagsapamidbid kan sa yan sa diri bilang the way, the truth, and the life. Ayan bagang sinabi niya sa John 16:6, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ngunya na suminakat siya sa langit, nagpapadagos ang sa iyang pagiging niyang dalan katotoohan na sinbuhay para sa tuyas. Ngunya naman sa work of the Spirit. So yun ang po tang collaboration of the Spirit na pwede tang mahiling. Ayun po. Inuus-ubos ko, sige tabi. Po, so ngunyan, mas significant po ang celebration takang Pentecost dahil tigse-celebral tamangunyan ang ika-500 na taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. So kumbaga sa laog ning 500 years inina so mga manifestations, inina so mga balaog na pigtao sa tuya kang Espiritu Santo. So ano daw ang nahihiling tadigding ngunyan? Paano ta nahihiling ang Holy Spirit digdi sa satuyang simbahan after 500 years? Iyo ba na no? Ako, kung waputo na akong 500 years, mas gusto ko so method ni St. Thomas Aquinas pag siya nagpapaliwanag. Pag nagpapaliwanag si St. Thomas Aquinas, permisang minapon sa sabi daa. Yan. Sabi daa, unyan sinasabi ka mga nagkukontra. Taday man siya mapaliwanag, kung dain naman kay puhan paliwanagon, obvious na. Dahil may nagkukontra ikong mga nalilibungan. Saro sa mga sabi daa kang 500 years, iyo daan na dai man kayang saysay na celebrar ini, tayo ni daa celebration din colonialism. And why would you celebrate the oppression of your people? Yung magay nang sa tuya na because kan pag-abot kan mga Kastila, totoo man ang God, nasakop kita kan imperyo na Espanyol, ganon, the Spanish Empire, o kaytong panahon, yun ang siyang o the Kingdom of Castile and Aragon. Yun man ang specific na gano'n sa tuya. So mga city-state, mga states as we know it today is different from kaytong panahon. So, ano man ang talaga? Pero along the way, Baga Father, we already gained our independence. Totoo man po yan. That too. Uminali naman sa mga Espanyol. So, kumbaga, ano pero na so ginibuta? Pagkatapos ka to. Kumbaga, but din, bako lang po yun ipakatapos. But even during, kasi if you look at history in itself, you would see the work of the Spirit. kayo po. So, chronicler kan expedition ni Magellan, si Pigafetta himself was a staunch anti-colonialist. He was really bent on, and he was actually recommending na iday Padagos ang pagsakop ng Pilipinas. Dahil aram niya na minsan tayo itong padumanan. But nevertheless, even in these dark times, sinibagang yaon ang greed, yaon ang power, yaon ang kasakaban ka mga tao sa power, yaon ang manipulation, yaon ang oppression. Pero minsan sa kadikluman na ini naghihiro ang Espiritu Santo. May winalat sa tuya na magayuno na siniyo yan ang biyaya kan pagtubod. Bako man sa ini manunungod sa nasubjugate da ang mga tao dahil yaon sa cross. Ginamit daw kang colonialism, The sword and the cross. the religion, tangani na makuha ang gusto niya. Now that is an interpretation na nangangaiponin ebidensya, and so far the evidence does not support it. Interpretation kan mga tao ni maski sa panahon ngunyan maski sisay pwede magtaram. But the historical evidence is that the primary motivation for coming to the country, to the Philippines, is really evangelization. Evangelization. So gusto yun kan po mga ito tao. ang regalo sa tuya, so pagtubod na tinaot sa tuya. And ngunyan, ang sa tuyang tema sa 500 years, iyon, gifted to give. So ano nga po yan,
Father sa Bicol. Ano ba, may ano kami yan, may nahilibang ba man sa sanagan na biniyayaan tanganing magtao. Ayun po. So ang Biniyayaan. bayaya sa tuya, so biyaya kang pagtubod ka sa Diyos. And then ngunyan ang sa tuya naman na responsibilidad iyo ang pagtauman ka ni. Pero malinaw po dyan na dapat ang biyaya bako lang ini. Kasi pagdadawang pagtubod faith, gari baga saro siyang abstract na bagay. Matauntod siguro sa mga sharing kan mga sa tuyang mga leader sa BCBP mahiling taan na kung paano ini sinasabuhay. Pero pag sinasabi kayang gift of faith, sometimes people get an idea na something a grand abstract concept. But it is not. To put it simply, at the core, at the heart of it all, it's the encounter of Christ. Namidbidan ko si Yeso Cristo, yan ang biyaya na tinasa tuya. Pinamidbid sa tuya si Yeso Cristo. As in, kay namidbidan ta si Yeso Cristo, He did not gloss over the dark side of human nature or of history. Kaya kung nagbabalik kita doon sa 500 years celebration, may colonialism, totoo yan. May oppression, totoo yan. But in spite, magayon pag-word in spite, na daig ng gana ito. Hain na ngunya ng mga Kastila. Dahil kita mismo, dahil kita nagtataram ng Espanyol, bagong araw kang ibang mga Latin, mga colonized countries. Buhay na buhay ang mga regional languages, ang sa tuya na Philippine languages. Nag-agi ang mga mananakop, buhay kita. Pero may nawalat. As in, ining nawalat na ini, yun yan sa tuyang pagtubo. Din yung pagkamit bidta kay Yesu Cristo. Yun naman po ngunya ng ito about giftedness to give. Yun naman ang sa tuyang hinihiras. Ayun. Pero magayon ang bagaan mga manifestations ta sa paghiras. Like, ang sarong magayon na bunga siguro kang Kristyanismo iyo ang pag-develop kang mga communities. Oy, totoo. Yeah. Different church communities and communities dyan sa mga komunidad. Sa church communities sa mga komunidad. Yan yung mga ecclesial movements and Ecclesial, communities. ecclesial movement. Dahil ang hawak ni Kristo, bako man sa nasarong homogeneous. Kaya nga niya siya hawak. Kasi may manlain-lain na parte. Iba man ang atay. Iba man ang puso. Iba man ang baga. Narata internal na si Banta. So kamot, subitis, sumata. And so, the unity of the body of Christ has always been premised on diversity. Yan. Diversity of gifts. Kaya magayunon ang sinakayan kan simbahan na Katoliko and sarong movimiento sometime in the 60s. Ining charismatic movements or in the non-Catholic world, din sa mga Protestants, din mga evangelicals na sisiring. So, bako man ini talaga, ang charismatic is not only a monopoly of the Catholics, no? Yes, oo. Dakulo na mga charismatic groups sa iba man na mga Christian communities. Pero digdi po sa Pentecost Committee ta digdi sa simbahan, composed po ini ki mga iba-ibang ecclesial movements and communities. O yaon na po dyan ang Brotherhood Christian Businessmen and Professionals, yaon po dyan ang CFC, Lay Catechumenate, Neo Catechumenate, Divine Mercy po kay Ribata. Yeah. Oo. El Shaddai, iyo po, igwa pang bagong grupo, and TKP. Tulay Kalinga ng Panginoon, and igwa pa pong saro. So, Light of Jesus. Nagsabay bang Light of Jesus? Po, Light of Jesus. Light of Jesus. J-Lo, kasabay pa po dyan. Incidentally, dahil ko aram kong nata na napasabay sa kuya na na pag-ataman ang mga ini. So Light of Jesus community dahil sa ngunyan wala pa po kayang specific na padi naka-assign sa inda. Yaw na ako sa pastoral. So ang apod ko nga ni sa diri ko sa I am your absentee pastor. Extension service. Absentee shepherd niya ako kanindo. But we always get to talk around. We talk nag-get together ano. Nagtagayling po kasi tapos ikaw pa saro pa missionary families of Christ. The missionary families of Christ. So dating CFC FFL. Yan. May bago na sindang
name ta habo na naman tanganing dain ng confusion Ayo niya po. kang ano. Ayo po. Aha. So iyan ang mga bunga kang 500 years mga na may mga iyo man po gabaga ang gusto tang mangyari so BEC Basic Ecclesial Communities And of course, igwa po kitang mga mga parish-based covenanted communities. Opo. Yan, may parish-based Iyo po. covenanted communities man. Charismatic covenanted communities. ang ano ang kumbaga Father kung sasabihin to kung ano ang Catholic Church paano tayo na manifest like do we manifest it in terms of our sacraments? Ako po pagiling ko sa, if you're talking na, duman na sa EMCs, mga Ecclesial Movements and Communities, tunay ining man, talagang trabaho ka ng Espiritu Santo. Iyo po, Na talaga. napapanahon. Remember, ining mga Ecclesial Movements and Communities hasn't been around for 100 years. Sa iba nga ni, mas aramay-amay pang maray. Pero nahiling kung guraan no sinda nakaka-attract nin bagong energy. Ano? Iyo po. As in, bago sa nakaka-attract, kundi naghihiro na may bagong energy, may bagong paghiling, may mga bagong paagi. Pero in the past, ikaw man ki mga araw kayan. Iyo po. So ngunyan, inaapod na sinda na, I hope bako sa derogatory, pero di ba, inaapod na sa kining, for me, bako sa magayon pag nangon, pero CMOs. Bako po civic military. Church mandated organizations. Sabi ni kaya civic military operation. Ito sa mga church Yan, no. arog kang mga CWL. Yes, at oo. one time, I think in the Diocese of Legazpi, kang panahon ni Bishop Asis, Oo. na so that was ano po yun, 50s, 60s ano. Iyo po. Nagpupuon man ining mga warara pa ining mga CFC, BCBP, ini Iyo man po. unaan mga movements. Iyo po. So mga aki may Saint Tarcisius, Iyo. di ba? Yaon ang Pero ang pinakahaloy gayud po so ano ini so, Legion of Mary, Legion of Mary. Oo, yan ang pinakahaloy gayud po. CWL. So much, inapod sa church mandated organizations, Iyo po. lalo na sa diocese na ini dahil Knights of- minandato siya kang obispo na Knights of kada Columbus, parokya, Knights of Columbus, oo. minandato kan obispo na dapat sa kada parokya, igwa ki maaraw kay ni MBG. Sige tang isip wala nakulog daradang. Iyo po. So they are movements and organizations na ano pa diyan, they have the Daughters of Mary. Iyo po. Yan mga Daughters of Mary Immaculate. oho, Iyo so po. mga ito. So Ladies of Charity. Ladies of Charity. Pero ang Ladies of Charity ano ini sprang ini so sa movimiento man kang daughters kang so Vincentian spirituality. Iyo po. So but nevertheless halos sarabay-sabay. siling kayang So you dati. see, igwa tabi ki garo baga generational na mga grupo and I'm very sure and even earlier igwa pa yan so mga sodalities, so mga Ay, ako po, member so mga kopradiya kang panahon baga. Member ako kayan, Sodality of Our Lady. Mga sodalities, mga kofradiya, kan panahon, kan mga manlaylay na mga debosyon. It has always been there. Ang ano ko man dyan, the point lang dig this, it's always been there. Ito ba, may mga pagbabago lang na mga expressions over the years. Maski nga ni, Pero we gabos also trabaho have kay Espiritu indigenous Santo. baga Father, so mga Aurora. O yan, dahil ang Aurora, ang aktibidad, sometimes kaya nahilingan mga tao, so aktibidad sana. Pero bako sa aktibidad, they are actually movements composed of people. Organized yan eh. Iyo po. May nag-oorganisa sa inda. So mga... Ang perdon, Father. So mga perdons, mga Aurora, so bisita domiciliaria. Igo yan ki mga grupo na nagtitiripon na sa siring. And then of course, sa simbahan sa Pilipinas, especially kang pagpuon kang 1991, ito bago pagpuon, pig-formalize kang 1991 sa Second Plenary Council of the Philippines, sinabi ta na beyond, within the parish community, dapat magkaigwaman kaining mga basic ecclesial communities. Gari magayunon baga Father ang sa imong mga organizations kanya sa bagong Paris kang tagas. But Parahiling ko sa imong exhibit duma talagang kumbaga buhay na ang mga ang mga communities sa mga barangay. May sadiri Human na, talaga, may sadiri na sindang, there are the pastoral councils. pastoral council. So, ini po sa diocese ta, it's ining sarong paagi, pinunan ta sa struktura, pero sa katunayan, binubuhay ta so dati nang yaraon dyan. Kumbaga may spiritual memory ang mga tao Iyo po. na nagpapasiriring sinda sa mga grupo. Na totoo man talaga. Minsan diverse po ini.
igwa kita pag nagkakasararuan, of course. Ayan. The unity is assured by the Spirit. Yan. So yaon na kaya manggayud ang bako sa na spiritual but ang pagtarabang-tabang. Ay, opo. Lalong-lalo na ngunyan napapahiling taman sa mga community pantries na kumbaga yaon ang paghiras talaga kang mga biyaya. Kumbaga willingly na naghiras kang sa indang mga kung ano man ang pwede nila i-contribute. Ako po ay very stone supporter kang movement, kang community pantries. Although, enot mong hiling, pwede pang may mas maray na paagi para gibuong kayo ni. But undeniable kasi yung spirit na nagpapadalagan kayo ni. Igwa man siyang mga risk, like for example, sa mga social distancing, Yun po. tapos pwede siyang maging super spreader event kung di mapagtutukan. Pero dai mo maninigaran kung gurano ang mga tao napupukaw, na magtao, minsan kadikit. Yun Yan po. dyan. Tapos may mga nagsabi pa nga ni na natangay ang simbahan, dahil ngayon minagibo ka ini because ano baga tabi na garo na napukaw giraray kita ka dahil sa duman sa rong community pantry sa Maginhawa Street, Quezon City. Pero sa katunayan, we have been doing this since the start of the pandemic and even way before. Yung sa Pilipinas, yung yung Caritas Philippines, yung NASA, so Secretary kan Social Action, pigpo-propose din da kay ito ining pig-upod na kindness stations. Basically the same concept sa community pantries. As in aram po rin ng pinaka masigasig na na lugar sa Pilipinas na kindness station, Sorsogon, our neighboring diocese. Takulon duman na kindness stations na Maski pa nangyari. po Last year, that was last year. last year pag Tapos pandemic. nagpundo so efforts ninda kang nagbukas na giraray. So nag-loosen up na ba kita, nagbalik na kita, nag-MGCQ na, nag-GCQ na, nabako na masyadong apod kay ni restrictive. So opo. mga pero bako mas sinasabi ta na may monopolyo kita kan. Pero sinasabi ta na it's always been there yan na mga yan. So ngunyan may nahiling ka na iba-ibang mga branding, iba-ibang klase, but the movements are still there and we recognize that's the work of the Spirit. In fact, ang BCBP, sa Rawis, may pantry kita duman. Ayun po. Oo. Ayun. So so assign po kita paano po ininahiling ang manifestation kang Holy Spirit. For example, sa church mismo, diri bakong na-restrict kita ngunyang kang pandemic na ang like for example, Eucharist sa pagsimba medyo restricted. Oh yeah, restricted. Speaking of restrictions, bago po ako maghalad din, medyo nalito ako dikit. Pig-atid-atid, pig-announce ko po sa online, sa social media, nasa sakuyang sa parokya po kan San Ramon Nonato. Cancel ta po, temporarily suspended ang mga public masses for tomorrow. For tomorrow. Nga, Dahil tapo duwang ito. sunudan na Domingo, igwang nagsimba na nagpositive. Dahil man sinasabi na nakuha duman sa tuyang simbahan, pero member kan sa tuyang community, immediate yaon lang duman sa vicinity, and then nagsimba duman. So, update naman binabasol at sa yung nga ini. That's why we have all these protocols. Pero ang karahayan, taso na inot na case na sarong lector, on the way to recovery, and so mga household niya negative. And then a few days ago igwan duwa, tapos sabi sa kuya kang contact tracer nga father, na-confirm niya by interview sa inda na nagsimba sindan 7:30. So ang hinahagad mi nga so mga nagsimba sa 7:30 magdengo na ngaya magruluwas niya ako naisip na and then of course mga tao contact tracing. may mga inuman even when we are doing the disinfection pero yun na po ining mga, even sa church, but sabihon, we are doing also granular, pakuman sa lockdown o suspension kani mga activities. Pigbaga, pahunot-hunot, pwede kita magbalik naman ki public mass on a Monday, sa parokya kan San Ramon, dahil dikit man sana nagsisimba sa regular na misa. Kasi bago dito sa nagmisa. Oo, Paguna dito ko yun. nga ni day talaga. So that's, yun pa po, sarupan, dahil may fear sa community and dito man dahil ko pud kaini may menos itong namamatayan kan mga tao na takot. At the same time, dito man pig-enable o pig sasakyan. So we're trying to be reasonable
all of it. And I think the other parishes are also doing it, pasaro-saro. Kita lang siguro ang mas medyo sa social media, but the other parishes, sigwaman sin ng mga ginigiribo, lalo na kung may sa Siring. Okay po. So, restrictions, yes. In spite of the restrictions, mahiling mo po talaga, the work of the Spirit works through. Like for example, in sa tuyang mga ecclesial movements and communities, kanday na pwede ang mga action groups, na mga meeting face-to-face, yaon ang Iyo po. nabuhay sa online. Nabuhay sa online. But of course, we long for the time na yaon manggiriba manggiraray kita na ang Eucharist bako sa nahihiling online. But for now, ayun, yan may mga tao kasi nagsasabi na maluya nga yung klase. Yeah, but it's not true participation in the Eucharist, yung virtual. But one cannot discount that there is also grace there. Okay. Ang saro sa mga magayunan kung kaya po sa restrictions and all, I would like to go to one of the more popular saints sa tuyang panahon, bako sa pandemic, si Santa Clara. Meron po nindo ng Santa Clara ang patron kang telebisyon. Dahil may apocryphal na istorya kan sa iyang buhay, na kan siya naghihilang naghihilang na siya dahil na siya makahiro, dahil na siya makapasiring sa iyang araw-aldaw na pagsimba. So misa daw, apocryphal story kan po ni Saint Clare o Basisi. So misa na sinisilibra sa kataning na simbahan, nahihiling niya sa iyang sa iyang kwarto. May screen. May supernatural screen. Projected. Now, if that is something na parte kan istorya ken sarong santa, tapos nahihiling ta na may grasyang nakukuha, mas ngani virtual ang sa iyang participation, how much more? Ining, bako na ini apocryphal. Nangyayari na sa ngunyan. Asinan mga tao nakakakuha nin siring. So, in spite of the restrictions, I think the Spirit, it is the work of the Spirit that even these virtual gatherings is happening. Ayun po. Nayaong manggiraray ang Iba man, Espiritu of course, Santo. they Opo. mamimenos ang body of Christ, ang actual na hawak ni Kristo na itinataw sa tuya bilang pagkaon. Pero in the absence of that, at least yung kita visual. Ayun. In olden times, that's also the point of the devotion to the Holy Hour. So exposition bag of the Holy Eucharist. Bako gabos na tao makakasimba, bako gabos na tao makakakaon kan hawak ni Kristo. So at least matanaw man lamang ang Holy Eucharist na naka-expose sa monstrance. Kaya itong panahon, iyo yan. That's in the absence of a Eucharist. Day kaya, warang padi, kulang sa padi mamisa, pero may consecrated host, i-expose. Pag na-expose siya, ang mga tao nahihiling siya, nakakataunin grasya manggiraray. And the Spirit works there. And sa virtual na gathering, man. Ayun po. Pero bako siring kan, siyempre, permita yung pigkatataon distinction na yan na iba manggiraray, so yaon ang presensya ta sa banal na misa. Tapos so actual na paghahako komunyon. ng God sa komunyon. May long for the time. Okay po. Na dahil nasa nakita nagpapangadyin in spiritual communion, kundi actual na. Ayun po. So, ma-break ko na kita for station break ko na kita, and pagkatapos kang break, interview tamo po ang BCBP kung paano ninda sinasabuhay ang life in the spirit sa indang organisasyon. So, An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado mula sa Microban GT Disinfectant. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio.
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marakayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan ang live. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Tara na! Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dito sa umaga, ano pinamasustansya? At di ko na kasama. Ano dito sa umaga, ano pinamasustansya? At di ko na kasama. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nabalik gira kita sa satuyang programa. And ganyan, yaw sa tuya ngunyan si Brother Nes Belga, kang BCBP. So, Brother Nes, paano ta napapadagos ang misyon ni Kristo sa simbahan sa paagi kang BCBP, Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals? Ano ining
katuyuhan kaning BCBP tabi. Ang pinakang bisyon kang BCBP iyo na darahon si Kristo sa kapalibutan itong pigapod tang marketplace na not necessarily susaudan kundi kung haing ka naghihiro-hiro, nagtatrabaho, darahon mo si Kristo duman bilang saro kang binunyagan, kinumpil, nag-member ka sa BCBP, nag-perma ka commitment card mo, yun an pinakang bisyon kang BCBP na darahon si Kristo sa gabos na lugar kung saing ka nagduduman asin ganahon mo ang mga lugar na ini para kay Kristo. Gusto sabihon, madaramo man itong mga tao pasiring sa Diyos. Tayo ini an iwinalat na tugon ni Kristo bago siya nagsakat sa langit. Sabi niya, lakaw ka mo, bunyagan nindo sinda, gibuhon nindo sindang mga para sunod ko, tukduan nindo sinda. So, iyo yan so sugo ni Kristo, ultimong tinaram niya duman sa mga parasunod niya. Kaya ang BCBB Padagos sa paggibo kan mga dating pigigibo. For example, sa mga breakfast meeting ka ito, napigigibo ta sa mga restaurant dati, ngunya pigigibo ta virtual. Kasubago, nakatapos pa lang kami kan men's breakfast. May dua kami na first timer na naimbitaran na mag-attender. So, naniniwala ako na namatian ninda ang presensya kan Holy Spirit, ang presensya ng Diyos sa paagi kan life testimony kasubago ni Brother Jonathan. So, iyo pala sa satuyang breakfast sharer. So, breakfast sharer. So, iyo po garo ini ang breakfast, iyo ang means of evangelization kang BCBP. So ano po ining siguro taud-taud ta na lang aputon si Brother Jonathan kung ano so experience and sharing niya. Pero paano po nagiging member ang sarong tao diyan sa BCBP? Ito pong breakfast, iyo ito ang initial entry. Ma-attend ka na ki breakfast meeting, mga pirang breakfast meeting, then after that, ma-attend ka kampig aapod na Christian Life Program seminar. Sa ngunya pigigibo inisyam na sa ng hapon. Paano po yan ngunyan? Virtual naman po, pwede? Ang ibang mga chapter lalo na sa abroad, buda sa Manila, nagigibo na sinda kaining virtual CLP. Kami digdi sa Bicol, naghururong kami buda sa mga chapter head, nagaplano kami na makandak man kami ngunya na taon ki virtual seminar, i-join me na lang. So, mga nagkapirang chapter, joint ang seminar. So, kung haing ka, dumang ka ma-attender. Kung haing ka sa harong mo, dumang ka ma-attender. Ang mga speakers, paralit-palit, kung haing sa speaker naka-star, duman man siya taram using the Zoom app. Although may mga magsusupervise manggiraray duman sa mga participants. Okay. So ang mga chapter maluwas kaya ang chapter kanya-kanyang imbitasyon sa mga bagong members. And then ano na lang igwa man baga po ang Zoom, igwa man king small group small group discussion. Iyo po. Magibo ka ki room para sa mga discussion. Iyon na po nga mga talaga mga pagbabago sa movement kang Holy Spirit na masakay na kita man sa mga gadgets and then mga bagong applications ganyan. Dahil magaro pwede na tamilin nagkaigwa ki pandemic, mataram kita na paano ini Holy Spirit, pundungo na kita. So, dahil magaro pwedeng arogan. Remember, sabi ni Jesus, sa pagsugo niya, na lakaw ka mo, bunyagan nindo, turuan nindo, gibuhon nindo sinang mga parasunod ko,
ang sabi niya sa katapusan ka ito, remember this, I will be with you till the end of time. So, kung kita nagigibo ka ining mga sugo na ini ni Jesus Christ, nyaon siya sa satuya sa gabos na panahon hanggang sa katapusan. Kaya simple man lang ang do you want the Holy Spirit to abide in you until the last time? Do what Jesus has commanded you to do. And iyan, namamati iyan, nahihiling iyan sa buhay, arog sa muya na nagigiribo kayo ni, arog sa tuya na nagigiribo kayo ni, mating-mati ta iyan sa buhay ta. Sa kasubago ni Father, medyo abstract. Pero sa samuya, sa tuya ng mga lay, kuyan, pwede ta ining tawang ki mga very concrete na example. So, just to cite haliputuyon lang, sa mga paradangog, suday pa ako midbid, although ka ito dati ako nagprograma digdi, dati po akong pulis na ang ambisyon, yumaman hali sa illegal. Dahil sa conversion experience, sa pag-attender ki mga seminar sa simbahan, tinalikudan ko itong ambisyon na ito hanggang sa nag-early retirement ako. Imbis na managi akong general, then ako na naging general, kung baga sabi kang saro kong kamidbid, naraot sa karir ko dahil sa pagsunod sa leadings of the Holy Spirit. Pero dahil ko po iyang pigbabasulan dahil sa ngunyan, nahiling ko na bako man sa paghambog na matibay akong ama, sa mga aki ko nagkamarakaray, although grabing pagtios pag-iriskwela, nagkamarakaray sindang ngunyan, trangkiloan sa mong pagbuhay, naipahiling ko sa inyo kung paano mabuhay sa honestong paagi. So iyo yan, iyo ito ang paghiro kang Holy Spirit sa muyang buhay, konkretong example. So, diyan igwa baga kitang ang naaraman ko kayan po igwang 3 C's ang BCBP and then mga charismatic movements. So, it's sabing 3 C's, conversion, transformation, and commitment. So, paano po ini na-experience sa BCBP? Sa kuya po, siyempre, ag-attend ka kay seminar. Duman sa seminar na ito, mahihiling mo sa buhay mo. Ano ang buhay mo sa ngunyan? Then, mahiling mo na medyo may diferensya. So, mahinguwa ka na mabago. So, sa imong buhay, dapat makonvertir ka. As in, nangyayari ito, pagkatapos kan mga seminar, may padagos na mga formation, pag-attender kan mga action group, pag-attend kan mga teaching, kan mga formation program. So, luway-luway ka na mababago ang sa imong pagtubod, ang paghiling mo sa buhay, ang sa imong buhay mismo, mababago. As in, importante dyan na committed ka talaga na day ako mabutas, maski kung minsan habang nagsiserve ka, nakulo ng mga pagsubok, pero ang pirmi mong pagmati, nyaon sa imo si Kristo, nyaon sa imo ang Holy Spirit, kaya papadaguson mo sa imong pagbaking faithful, paging committed sa serbisyo. So, duman, mahihiling mo talaga ang transformation and conversion ki sarong tao. Pero kung nag-attend kang seminar, pagkatapos kang seminar, ugmahong ka, then after 1 month, wara na, mabalik ka manggiraray kayan sa dati mong ugali. So, ang kagayunan po kayan dahil na igwang community, na igwang kairiba sa imong Lakaw, sa pagbabago kan sa imong buhay. Opo. Ang analogy ko kayan kung sasakay ka sa salog,
pasabat ka sa sulog ka na nagsasagwan. Pag pinagal ka, iaanod ka. Pero kung igwa kang community, may nag-aalalay sa imo. Si Brother Jonathan, ako ang nakaagda sa iya na mag-join sa BCBP, kang sinda kakasalon, nag-attend kang pre-K na seminar. Saro ako sa nagtaramduman sa pre-K na seminar. So duman ko sinanamid bidan, then inagda ko mag-attender kang seminar. Mga millennials pa. So sabi ko sa inda, habang nag-attend kami kan mga action group, nag-meeting kami, sabi ko, mapalad ka mo dahil pwedeng sa mga ribok sa pamilya sa mag-agom na inagihan kami mag-agom, nagkaturog kaming nakaposas, ta gusto ko na badilon sa agum ko. Sabi ko sa inda, kamo, kung maging faithful kamo digdi sa BCBP, sa pigigibot ang ini, baka dai na nindo agihan ang mga araw ka itong ribok problema bilang mag-agom. Iyo po. So, that was a grace na given to you na namidbidan si Kristo bago sinda nagkinasal. And then, kaya palang very sweet, nailing ko sindang kasubago, very sweet sinda. So, madadangugon taman po ang life testimony ni Brother Jonathan. Kaya riba niya digdi sa iyang agom si Arlene, pero diit na sana po ang panahon na natatada para sa tuya. So, dangugunta po kung paano na-introduce ang si Kristo sa buhay ni Brother, and then po paano ini nagtalubo, as in paano ini nagbubunga sa iyang pamilya ngunyan. Okay, Si Brother Jonathan. Just marahin hapon po sa Gabos. Primero po, gusto kong magpasalamat sa oportunidad na ini na tinausa sa kuya para makapaghiras kang sa kuyang life testimony. Actually, kasi bagong aga po, nag-share naman din ako sa sarong men's breakfast meeting. So again, ako po pala si Tan, Jonathan Bungalbal po, kang Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, Legazpi Chapter. So ako po, naglaog po ako sa community, kaming mag-agom, way back 2014. Wow. So pirang taon na ngunyan? Bali, 7 years na po. 7 years na. 7 years naman ang marriage ninyo. Yes po. So sabi nga ni Kuya Nas Kasubago, siya po ang naka-recruit sa Samuya, siya ang nag-sponsor po sa Samuya para maglaog digdi sa community na ini. So dakulaon po ang sa kuyang pasalamat na nakalaog ako kaming mag-agom sa community na ini, kasi at the onset of our married life, duman minabistaduhan talaga si Kristo. Okay. So organic po, kung sinabi ni Kuya Nes Kasubago, dakulaon po na pagkakataon sa Samuya na pwedeng daimin na maranasan sa mga problemang nagkararanasan in the before. So true enough, ako po kaya assign po ako sa Isla ng Catanduanes. So kami po na mag-agom, may saro na po kaming aki, and ang Samuya pong aki, na-diagnosed po siya with glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency, or G6PD. Saro po ining deficiency sa dugo. So as first-time parents, nadidipisilan po kami. Siyempre, as a first-time father, day ko po aram kung paano i-deal ang araw kanyang sitwasyon. And most of the time, since nasa Catanduanes po ako, ang responsibilidad na mag-alaga kang Samuyang aki, nakasalalay po sa kuyang agom. So, since bako man lang po ito ang sa iyang piggagampanan ng responsibilidad, may trabaho man din po siya. So, may mga pagkakataon na kami nagkakaigwan ng misunderstanding. May mga pagkakataon na igo kami ng mga pag-iiwal, manungod sa bagay na iyan. But then, salamat po sa komunidad, sa BCBP, kasi tigtukdoan kita kung paano maging faithful, tigtukdoan kung paano maging humble, kung paano mag-intindi sa mga problema, and then hampangon in fair and square. So, salamaton po talaga ako sa community dahil tigna-nourish po ninda kami. Yan po. And then, with regards naman po sa Samuyang aki, sa ngunyan, ang G6PD po kaya mayo man po yan yung bulong. So, habang buhay yaon na po yan sa aki mi. So, nakaukod kami na
ako bilang sarong ama na ukdan ko na tanggapon kung anong igwang aki ko. Kasi mayo ako ning control, mayo kami ning control sa mga pwedeng mangyari. So ang Ilang taon na po mo niya na? bali 5 years old na po 5 si baby years old? ko. Yes po, yes po. Nakaka-communicate po? Yes po. Nakakataram? Yes po, yes po. Wow, Ang dakulaon na- good as normal po si baby, yun lang sa dugo. Pag Iyo po. na mga infections sa dugo, kaya medyo masakit man din, dakol na bawal. But then, dakulaon ng pasalamat ko, taday po siya na diagnose ning mas malalang helang. Iyo po. So, Iyo daing po. disability, just Yes po. yan sa dugo lang. Yes po talaga. And then, every time na may mga pagsakit, idinudulog ko lang po sa community, please pray for this Iyo po. one, ayan. So, ang community po, very quick ang response. Iyo po. Praying for you, bro. Praying for... Gari nakakaabot man sa kuya yan. Yes po. Siguro nga po, sis, Mga natatawanan prayer ko, warriors. Yes po. Opo, talaga. Ayan. Nakulaon na bagay po ang BCBP. So, iyan, aside po sa sakuyang buhay pamilya, tinawanan din ako kang BCBP ng pagkakataon para i-improve man din ang sakuyang sa diri. Kasi kami po dyan, ako 24 years old. So sa Wow. BCBP, dai ko na mati itong, ay, aki ka, dyan ka. So sa tinawanan po ako ng pagkakataon na i-improve ang sakuyang sa diri. Sige, mag-talk ka sa arog ka ini, mag-share ka. So Ayun. i-enhance mo ang mga gift na itinausa sa imo. So yan, bagang pig-nourish po ako kong community until such time na nagkaiba ko ng pagkakataon na mag-share, mag-talk ng mga different topics. So Ayun. dakulaon po na bagay po ito para sa sakuya. So, sa imong trabaho, paano mo man nadadara ang siring kaya na conviction, ang siring kaya na pagmati, and paano mo nadadara si Kristo sa imong trabaho Yes po? So sa ngunyan po, ako po palang connected sa Parole and Probation Administration. Sarap akong Probation and Parole Officer assigned po sa Catanduanes. So kami po nakikipag-deal sa mga tugang na convict. So ang mga tugang na convict, usually ang hiling kang community, they are salot, sabi ito na, mga parakasala, kinakatakutan sa komunidad. But bilang sarong social worker, and at the same time sarong Kristiyano, digdi po sa na pig-nourish kang BCBP, pighihiling ko sinda asarong tao na may dignidad, kapable na magbago, and Ayun. then may silbi sa community. Iyo. So kaya po, kasi kami, tatawanan po kami ng trabaho na mag-imbestigar para mahiling kung kapable siya na maging probationer or parolado. So inihiling mi ang gabos na pwedeng magtao ning gabat na makapag-avail siya ka itong mga pribilehiyong ito. So by that, nadadara ko po ang sakuyang, nadadara ko si Kristo sa paagi ning pag-treat sa mga kliyente ning patas, ning may dignidad, and may kakayan sa pagbabago. Wow, magayunan po ang tinawman sa imong opportunity ni Lord, ni Holy Spirit, na kumbaga natawang kaning sa imong mga values, Yes po. and napakusugan sa imong conviction, na tapos nadadara mo. So now you are commissioned to bring Christ to sa imong mga kliyente. Siguro Yes po. dapat magkaigwaman si dating Life in the Spirit Seminar. Pwede po. Opo. So, yan po dyan, matapos na po ang satuyang programa. Medyo nakaabanti na po kita. Nakaabanti na po kita. So, Yung nakaso, may stand ba? Tarong ba ito? Day na po. Sisa naka-zoom. May naka-zoom pa. Naka-standby. Okay. Opo. Oo. So, matapos na po ang satuyang programa, medyo naka-overtime na kita, pero we were given an opportunity na madangog ang mga live sharing ni Brother Jonathan, and then kung ano ang mga pagbabago sa buhay na nangyayari sa mga ecclesial communities sa satuyang araw na. So, ngunyan po, magkaikaigwa na kita kang satuyang closing prayer na and blessing na ititao sa tuya ni Brother Rex Arjona. And sa masunod pong simana, ayun na po ang celebration of Pentecost. So, inaimbitaran po kamugabos na maghiling kang
or makipartisipar kang selebrasyon ta kang Pentecost. Magkakaigwa po kita ning Pentecost Mass on Sunday, Pentecost Sunday, that is May 23, na panginginota ni Bishop Bong Bailon. That is 11 o'clock Mass sa Cathedral, Albay Cathedral. And then, masunod po, yan ang tingog kang dioceses na i-feature manggiraray ang celebration kang Pentecostes, and magkakaigwa man po kita giraray ki mga live sharing na mga representante hali sa Neo-Catechumenate, sa Divine Mercy, and then sa youth organizations. So, abangan po ninyo, mga naghihinanyog, ang, kumbaga, the climax of this radio program. So, yun na po ang ultimong episode kan sa tuyang pre-Pentecost celebration. So, Padagos po ay guwaman po, magkakaigwaman po ki sarong program, praise and worship na papartisiparan kang iba't ibang mga charismatic communities sa tuyang dioceses. And yun po ani ang kabilugan kang celebration, the diocesan celebration of Pentecost sa masunod na Domingo. So ngunyan po, in the meantime, agadon ta ang closing prayer ni Brother Rex and ang sayang final blessing. Sige, tabi. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. St. Paul in his letter to the Galatians 4:6 says, because you are sons and daughters, God has sent forth the Spirit of His Son into our hearts, crying, Abba, Father. For we know that the Spirit teaches us how to pray. And so we ask for the Spirit's continued guidance in our lives, for His protection amidst the pandemic, and that through it all, the faith that has been given to us may be lived and enable us not just to survive, but to triumph with the victory, with the glory that is Christ's. May we continue to stay safe from the challenges brought by this pandemic, and that even as we protect ourselves, we may not fail to reach out to our brothers and sisters, especially those who are most in need than us. We thank you, Lord, finally for this afternoon's program. Salamat po sa panahon na ini na tinao mo sa muya, nakapaghiras, asin nakapagpahayag nin manunungod sa grasyang itinataw sa tuya kan Espiritu Santo. Lugod ang gabos na sa tuyang sinabi digdi, magbunga sa buhay kan lambang saro. And may God, the Almighty Father, the Son, and the Holy Spirit be with you all. Salamat po, Brother Rex, Brother Ness, and Brother Jonathan, kang BCBP. Ini po si Ami Bolinas. Ini po si Ami Bolinas, ang chair po kang Pentecost Committee 2021. Nagpapasalamat sa indong paghinanyog. Salamat po, and God bless us all. Tanchuling College, running